Nyob zoo kwv tij Hmoob nyob txhua qhov txhia chaw hauv ntiaj teb no, tsis hais cov nyob rau sab Asia, sab Europe lossis sab Fab Kis teb, txhua txhua qhov nyob hauv ntiaj teb no. Hnub no kuv yog xib hwb Nyiaj Leej Vaj, kuv yuav tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau saum huab saum cua rau sawv daws tau kawm tau mloog ua kev lom zem thiab pab rau peb txoj kev ntseeg uas peb yog ib tug ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb no es peb yuav mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws. Peb los ntseeg Vajtswv ces yog peb npaj peb lub neej rau tiam tom ntej uas peb tso lub ntiaj teb no tseg es peb yuav mus nrog Vajtswv nyob. Yog li ntawd, kuv thiaj coj zaj no coj tuaj qhia rau peb sawv daws tau kawm tau mloog, pab rau peb txoj kev ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Lub ntsiab uas kuv yuav qhia hnub no mas kuv rau lub ntsiab hais tias tus neeg uas nyob sab nqaij tawv thiab tus neeg uas ntseeg nyob sab ntsuj plig nws zoo li cas. Peb ua ke peb thov Vajtswv peb mam li mus kawm Vajtswv txoj lus. Peb Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, ua koj tsaug rau lub sij hawm no me yuav piav koj txoj lus rau saum huab saum cua no, thov koj tus Ntsuj Plig nrog nraim me yaus, thiab koj pub koj lub hwj chim rau me yaus kom me yaus muaj tswv yim qhia koj txoj lus rau saum huab saum cua no. Es tus uas tau hnov, tau mloog, tau kawm, kom lawv paub hais tias peb ua neej nyob no Vajtswv tsim peb muaj sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig, es peb yuav ua peb lub neej li cas rau peb txoj kev ntseeg. Es me yaus ua koj tsaug thiab muab zaj ntawm no fij rau ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Tib ntawm no mus peb yuav mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 47 txog 49. Tau hais li no hais tias, thawj tus Adas yog Vajtswv muab av puab los, tus Adas thib ob yog los saum ntuj ceeb tsheej los. Tus uas Vajtswv muab av puab los zoo li cas ces neeg ntiaj teb yuav zoo ib yam li ntawd thiab. Tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los zoo li cas ces cov neeg uas ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb no yuav zoo ib yam li ntawd thiab. Peb twb muaj yam ntxwv zoo li tus uas Vajtswv muab av puab los lawm, peb yeej yuav muaj lub yam ntxwv zoo li tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los thiab. Tus Adas ib yog Vajtswv muab av puab los zoo li cas ces neeg ntiaj teb yuav zoo tib yam li ntawd. Txhais tau hais tias Adas ua kev txhaum li cas ces tus neeg uas ntseeg Yexus nyob sab nqaij tawv yuav zoo tib yam li ntawd thiab, vim nws yuav txawj ua kev txhaum li neeg ntiaj teb ua thiab. Peb txhua tus uas tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no yog peb ua peb lub neej li nqaij tawv ua ces peb yeej yuav nyiam ua kev txhaum tib yam li Adas ua thiab. Vim Adas ntxeev siab rau Vajtswv es Adas thiaj li mus mloog dab lus, Adas thiaj li mus ua kev txhaum, tsis mloog Vajtswv lus. Tus Adas ob los saum ceeb tsheej los zoo li cas ces cov neeg uas ntseeg Yexus nyob sab ntsuj plig yuav zoo tib yam li ntawd thiab, rau qhov Yexus los saum ntuj ceeb tsheej los nws tsis ua kev txhaum li cas ces tus neeg uas ntseeg Yexus uas yug dua tshiab lawm, nws yeej yuav tsis ua kev txhaum tib yam li Tswv Yexus ua thiab. Xib hwb Pov Lauj thiaj li hais tias, peb twb muaj yam ntxwv zoo li tus uas Vajtswv muab av puab los lawm, mas peb yeej yuav muaj yam ntxwv zoo li tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los thiab. Txhais tau hais tias peb twb muaj lub cev nqaij tawv lawm, peb yeej yuav muaj lub cev ntsuj plig uas zoo li cov neeg qaum ntuj lub thiab. Tus neeg uas ntseeg tseem nyob sab nqaij tawv, nws yeej yuav nyiam ua kev txhaum li neeg ntiaj teb ua. Tiam sis tus neeg uas ua lub neej nyob sab ntsuj plig lawm, nws yuav ua nws lub neej zoo li cov neeg qaum ntuj lub uas tsis txawj ua txhaum. Yog li ntawd peb yuav tsum xyaum ua peb lub neej kom zoo li Tswv Yexus lub, peb tsis txhob ua peb lub neej zoo li Adas lub. Peb yuav mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 3 nqe 18 tau hais tias, lub hwj chim uas Vajtswv tus Ntsuj Plig pub rau peb yuav muaj yam ntxwv zoo li Yexus Khetos lub. Yog thaum peb cia Vajtswv tus Ntsuj Plig lub hwj chim kav peb lub neej lawm, ces peb yuav ua tau peb lub neej zoo li Yexus Khetos lub uas thaum nws sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Peb yuav tsis mus ua kev txhaum tawm tsam Vajtswv zoo li Adas ua, ces Vajtswv yuav muab peb lub cev uas txawj ploj txawj tuag no hloov mus ua lub cev uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag uas yog lub cev tshiab uas zoo nkaus li Tswv Yexus tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los lub. Muaj ib tug yawm doctor, nws lub npe hu ua Budi. Thaum nws laus laus lawm mas nws hais rau nws cov phooj ywg hais tias muaj ib hnub nej yuav hnov hais tias doctor Budi tuag lawm. Thaum nej hnov li ntawd nej tsis txhob ntseeg. Thaum nej hnov li ntawd kuv tseem muaj txoj sia nyob, kuv haj yam yuav muaj txoj sia ntev dua qub. Kuv tsuas yog mus rau lub cev uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag lawm xwb, thiab kuv mus rau lub cev uas kev txhaum nkag tsis tau rau lawm. Lub cev ntawd thiab txoj sia ntawd tseem zoo dua lub cev uas kuv muaj nyob tam sim no. Kuv yug ntawm sab nqaij tawv xyoo 1837. Kuv yug los ntawm sab ntsuj plig xyoo 1856. Lub cev uas kuv yug ntawm sab nqaij tawv yuav tuag, tiam sis lub cev uas kuv yug los ntawm sab ntsuj plig yuav nyob mus ib txhis li. Thaum peb yug thawj zaug yog peb yug los ntawm peb niam los. Peb yug zaum thib ob yog peb yug los ntawm dej thiab ntsuj plig los, uas yog thaum peb lees Yexus Khetos ua peb tus Tswv Cawmseej. Peb los ua kev cai raus dej, peb yug dua tshiab los ntawm Tswv Yexus cov ntshav los. Thaum peb yug dua tshiab lawm, peb tus ntsuj plig yuav tau hnav cev ris tsho dawb. Tswv Yexus zoo li cas ces peb lub cev ntsuj plig yuav zoo tib yam li ntawd thiab. Tswv Yexus tsis txawj tuag li cas ces peb yuav tsis txawj ua kev txhaum tib yam li ntawd thiab. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, yog peb ua peb lub neej zoo li Adas tus uas Vajtswv muab av puab los ua ces peb yuav poob kev txhaum li Adas thiab peb yuav raug kev ploj kev tuag ib yam li Adas. Tiam sis yog peb ua peb lub neej li Tswv Yexus tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los ua ces peb yuav tau sawv hauv qhov tuag rov qab los tib yam li Tswv Yexus sawv los lawm thiab peb yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws. Peb kawm Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus uas peb tau kawm Vajtswv txoj lus hnub no, es kom peb nco ntsoov hais tias peb ua neej nyob no mas peb yeej paub hais tias peb muaj sab nqaij tawv uas lub qhov muag pom thiab peb muaj sab ntsuj plig uas qhov muag tsis pom. Ces yog peb ua peb lub neej nyob sab ntsuj plig no ces peb yuav txawj ua peb lub neej zoo li Tswv Yexus ua. Tiam sis yog peb ua peb lub neej nyob rau sab nqaij tawv xwb no ces peb yuav nyiam mus ua kev txhaum kev nkauj kev nraug li cov neeg uas tsis tau paub Vajtswv lub neej uas lawv ua nyob hauv lub ntiaj teb no. Es thov Vajtswv pab kom peb sawv daws paub npaj peb txoj kev ntseeg es peb thiaj li yuav tau sawv hauv qhov tuag los ib yam li Tswv Yexus sawv los lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua leej txhua tus hnub no. Amees. tiag tiag. Tsis txhob tig ntsia rau kev lom zem, txhua yam kev phem yuav ua hlua khi. Kom tus ntsuj plig mus rau ntuj tawg, txoj kev tsaus ntuj twg los yuav txog. Kom tsis txhob nyob nrog txoj kev txhaum, koj thiaj yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, mus ua lub neej nrog Tswv Yexus. Los nrhiav txoj sia rau tus ntsuj plig, tseem tshuav lub sij hawm rau koj ntseeg, ua ib lub neej ncaj ncees dawb huv. Thaum txoj sia tu thiaj li yuav dim. Cov ntseeg tsis txhob mloog ntxwg nyoog ntxias, tsis txhob cia dab kav koj lub neej. Npaj koj tus kheej khiav tiag kom dim, thiaj yuav tsis nkim koj lub zog ntseeg. Los nrhiav txoj sia rau tus ntsuj plig, tseem tshuav lub sij hawm rau koj ntseeg, ua ib lub neej ncaj ncees dawb huv. Tus Tswv Yexus nws hlub koj heev, ze ze sij hawm Yexus yuav los, nws yuav los tos mus ntuj ceeb tsheej. Sawv daws cov ntseeg tsis txhob tsaug zog, koj thiaj yuav hnov tus Tswv los hu.